Revirada es un traductor automatic a basa de règlas. Aquò vòl dire que las ressorsas qu'utiliza, los lexics, las règlas, son fargats per d'umans. Amb un traductor automatic a basa d'intelligéncia artificiala, aquela mena de ressorsas son bastidas automaticament amb lo machine learning. Aquí, la traduccion d'una frasa dins una lenga d'origina de cap a una lenga de sortida se fa en tres etapas. La primièra es lo tractament de la frasa dins la lenga d'origina. Cal lematizar e far l'analisi morfosintaxica, POS-tagging en anglés. Per cada mot, l'ordenador cèrca son lèma, es a dire l'infinitiu pels vèrbes, lo masculin singular pels adjectius, e sa categoria gramaticala. Dins un primièr temps, cèrca totas las possibilitats dins los lexics de formas flechidas. De còps, n'i a mantuna. Dins un segond temps, causís doncas la qu'es mai pertinenta per cada mot. Vesètz dins l'exemple que le pòt èstre un pronom o un determinant. Mas dins las règlas, n'i a una que ditz que le davant un nom es un determinant. Doncas, causís aquò. Obtenèm atal una lista de lèmas amb lors categorias. La segonda etapa es lo transferiment de la frasa de la lenga d'origina de cap a la lenga de sortida. Per cada lèma, se cèrca totas las traduccions possiblas. Coma per las categorias, de còps, n'i a mantuna, e utilizam de règlas per causir. Dins nòstre exemple, la règla es que voler se revira volar se es precedit de oiseau. La tresena etapa es lo tractament de la frasa dins la lenga de sortida. Primièr, cal tornar flechir. Conjugar los vèrbes, passar al plural. Obtenèm una frasa qu'es en occitan, mas qu'es un calc del francés. Los aucèls vòlan sus lo vièlh pòrt. Cal ara far de tractaments per occitanizar aquò, adaptar las frasas a las especificitats de la lenga. Avèm tornamai de règlas coma sus e lo balha sul, cal una majuscula en debuta de frasa, l'adjectiu vièlh passa après lo nom, e obtenèm aquí la frasa finala en occitan, los aucèls vòlan sul pòrt vièlh.